түрүүн. Хуушан хэзээшье байхагүй гэжэ бэшэһэн байна. Харин энэ нютагта 15 жэл болоод, Даши Хамбаевай нэрэмжэтэ үйлсэдэ оршодог Одын Лёнховын, Жамбалай Тогтохын ба Галданай Бүдын Дарима гэр бүлэдэ алтан дээжэ басаганиинь боложо үбэртэлһэн байна. Балдан Дашин Жамсаран ба Бүдэжабай Сэбэгжабай Сэбэгханда гэжэ түрэлнүүдһээ үргэгдэһэн юм. Эгээл түрүүшын дуугаа Нина Тогтохоевна Тарбагатайн аймагай Дээдэ Саянтын санаторно гуримай интернат һургуулида зорюулжа, 1996 ондо бэшэһэн юм. Тэрэ гэһээр хойно хойноһоонь зургаан номуудай автор, шүлэгүүдээ, дуунуудаа хэблэлдэ бэлгэжэ гаргаа юм. Мүнөө 108 дуунуудай ном хэблэлдэ бэлдэгдэнэ. Уран шүлэгэймни далита хүлэг, ууһан сээжымни баярай тэмдэг, урандаһан дуунуудаймни элшэ дээжэ, урихан хоолойтой уран дуушадта, утаһан хуураар хүгжэмөө татаһан хуршадта. Зэ, энээгээр манай концерт наадан эхилхэнь. Үшөө дахин халуун альга ташалгаар Нина Артугаева-Лянхобоевагай үдэшэдэ ерэһэн та бүгэдэндэ хани халуун амар мэндые хүргэе. Ну а сейчас, дорогие друзья, я с большим удовольствием приглашаю на сцену для того, чтобы она открыла наш праздничный концерт, всеми любимую, поистине народную певицу Бадмаханду Аюшееву. Буквально в эти дни Бадмаханде присвоено высокое почётное звание «Народная артистка Республики Бурятия», с чем мы её и поздравляем. Харин мүнөө Бадмахандамнай таанадаа амаршалгын дуугаар амаршалхань. Морин хуур дээрэ Зандан Шойдаков наадана. Угтагты. композиционный лауреат, олон тоото дуунуудай автор Нина Артугаевае урия. Амар сайн, хүндэтэ харагшад. Хабарнай эсэлжэ, саһамнай хайлажа, газаамнай дулаан уларил тогтожо, арад зомнай баһал буряад дуунда дуратайшуул, театр руугаа үдэшэ бүхэндэ ябадаг болонхой гэжэ мэдээжэ бэшэб даа. Хэдышье гашуудалтай тиимэ хүндэ сагай болоошье һаань даа, буряад хэлэндэ дуратайшуул, буряад шүлэгтэй, дуунда дуратайшуул мүнөөдэр энэ зал соо суглараа гэжэ үнэн зүрхэнһөө мэдээд байнаб. Тиигээд лэ таанадта халуун амар мэндые хүргэхэ байнаб. Һайнта даа. Хэдышье неделиин эхин саг байгаашье һаань даа, сүлөө сагаа оложо, энэ театр соогоо һуужа, өөрынгөө сэдьхэлые дулаасуулжа, буряад дуунуудаа шагнажа, сэдьхэлээ амаруулжа һуухатнай баһа гоёнтой, хэшэгтэй хэрэг ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, бидэнэр энэ алтан дэлхэй дээрэ миин гансал эдихэ, ууха, амтатай эдеэн, сай, архи тамхин гээд ябанагүй ха юм даа. Баһал хүн бүхэндэ сэдьхэлээ амаруулха, буряад дуунуудаа шагнаха, бэе бэетэйнь харалсажа уулзаха, тиимэ баһа хүн бүхэндэ зол жаргал, амидын жаргал байдаг ха юм даа. Тиигээд таанадта мүнөө, таанадта зорюулжа гэжэ хэлэе, өөрынгөө зохёоһон дуунуудайнгаа нэгэ хэды бадаг уншаха һанаатайб. Эжымни дээжэ, эжымни эртэлэн бодоо. Энхэрэн һанаагаа зобоод, элдин дэлхэйн хайрые эльгэлэн зүрхөөрөө мэдэрэн, тунгалаг сайнай дээжые түби дүүрэн үргөөд. Эртэ сэнтир үглөөгүүр, сагаалганай үглөөгүүр абамни һангаа бадараагаа даа, эжымни дээжэ үргөө даа. Ажамидаралай түлөө, амгалан байдалай түлөө, амиды жаргалай түлөө эжымни дээжэ үргөө даа. Эжымни хэһэн буян, энэл наһанайм хэшэг, үнгэтэ дэлхэйн хайрые үреэл сэдьхэлээрээ абан, сагаан зунай дээжые сайхан һанаагаараа зүбшөө даа. Эжы абамни хэһэн буян хэзээдэшье манда хэрэгтэй, эндүүтэйшье, алдуутайшье байха энээхэн манай наһан. Эжынгээ зүбшэһэн хүгжэмдэн сайе хүгжэмдэн бэедээ арбидхая даа. Эртэ сэнтир үглөөгүүр эжымни дээжэ үргөө даа, абамни һангаа бадараагаа даа. Ажамидаралай түлөө, амгалан байдалай түлөө, амидын жаргалай түлөө эжымни дээжэ үргөө даа. Энэ тоглолтоёо үнгэргэжэ байхадаа, би хадаа өөрынгөө сэдьхэлһээ залуушуулые буряад хэлэндээ дуратай болгоё даа гэжэ һанажа, хэдэн үе залуушуул түрэлхидээ сугтаа буряад хэлэеэ мэдэхэгүй ургаад байна гээшэ. Тиимэһээ буряад хэлэндэ дуратай болгохоёо нэн түрүүн хүн зүрхэ сэдьхэлээрээ мэдэхэ ёһотой юм даа. Зүрхэ сэдьхэлээрээ мэдэхэ гээшэмнай дуунда дуратай болохо, дуунда дуратай боложо, дуунуудые шагнажа, дуулажа эхилээ һаа, саашадаашье нютаг хэлээрээ зугаалжа, хөөрэлдэжэ эхилээ һаа, хүн бүхэн сэдьхэл зүрхэн соохонь буряад хэлэнэйнгээ эгээл үнэтэйе мэдэржэ ябаха гэжэ би һанадагби. Тиимэһээ таанадтнай, хүндэтэ харагшаднай, мүнөөдэрэй тоглолтодо ерэһэн дуушадые хүндэлжэ, альгаа һайнаар ташахыетнай уряалнаб. Дуун гээшэтнай иигээд лэ һуугаад лэ бүтэшэдэггүй, мүнөө сагта дуун гээшэмнай гурбан хүнэй ажалһаа бүридэнэ. Нэн түрүүн авторай зүгһөө, хоёрдохинь хадаа ямар хүгжэм зохёогдооб энэ дуундамнай, гурбадахинь хадаа ямар дуушан гаража, энэ сэдьхэл хүдэлгэмэ дуунуудаа таанадтай урда хангюуртажа, таанадые баһа баярлуулха байна гээшэ гэһэн удхатай. Тиигээд лэ саашадаа таанадтаа баһа зорюулжа нэгэ шүлэгэй нэгэ хэды шүлэгүүдэй бадаһуудые уншажа үзэел даа. Үбсөөрэгты намайгаа, бидэнэй ехээр һанаагаа зобоһондоо мартажашье болохоб, бэшэһэн номойнгоо саарһыешье хаража болохоб. Набшаһата намарай шарлан ерэхэдэ, шарьяа шубуудай дулаан ороноо нарые аргадан хушууран ниидэхэдэ, шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэ байхамби. Жэлэй дүрбэн сагай жэнгирээн соо, жэргэмэлтэ һүниүдэрэй илгаан соо шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэл байдагби. Шамайгаа, шамайгаа үригээр санадаалби. Хүйтэн шэг үбэлэй жабарлан ерэхэдэ, жэргэмэлтэ һүниүдэрэй, хүйтэн шэг үбэлэй жабарлан ерэхэдэ, шэдитэ байгаалиин оршон соо хүйтэн шэг үбэлэй жабарлан ерэхэдэ, хүнгэрэг хүбхэн сагаар хушагдахада, шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэл байдагби. Мүшэтэ хабарай ногоорон ерэхэдэ, мүльһэнэй хайната хайлаан соо шүдэртэй моридой унаанда гарахада, шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэл байдагби. Шэбэрнүүр бороотой зунай айлшалан ерэхэдэ, дуушан арадаймни аянга соо шэнэхэн буурсагай сэсэг болон задарахада, шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэл байдагби. Жэлэй дүрбэн сагай жэнгирээн соо, жэргэмэлтэ һүниүдэрэй илгаан соо шамайгаа, шамайгаа хүлеэжэл байдагби. Үшөө дахин халуун альга ташалгаар Нина Арсагаевае угтаял даа. Буряад хэлэнэй багша, тиигээшье һаа, һайхан сэдьхэлээрээ түрэл хэлэнэйнгээ түлөө һанаатай боложо оролдожо байһан энэ эгэшэмнай 20 гаран жэлэй туршада ямар олон һайхан шүлэгүүдые бэшэжэ, ямар олон һайхан дуунууд мүндэлөөб даа. Тиимэһээ мүнөө энэ концертдэ Нина Артугаевагай бэшэһэн шүлэгүүд дээрэ бэшэгдэһэн дуунууд мүнөө зэдэлхэ. Артист бүхэниие, дуушан бүхэниие халуун альга ташалгаар угтыт даа гэжэ мүнөө Нина Токтохоевнамнай уряална юм даа. Мүнөө энэ тайзан дээрэ гараха дуушамнай 12 жэлэй саада тээ анха түрүүшынхиеэ энэ дуутайгаар тайзан дээрэ гаража, нэрэеэ арад зондо, харагшадта мэдүүлһэн байна. Харин мүнөөдөө мэдээжэ дуушан, композитор, продюсер Вера Шобосоева. Угтагты. Нина Артугаевагай хүгжэмынь Сэрэн Шойжонимаевай. «Бороотой үдэшэ». Вера Шобосоева. Иимэ һайхан дуунууд, дуунуудай шүлэгүүд Нина Артугаевагай һайгаар мүндэлжэ, хүн зоной зүрхэ сэдьхэлые баясуулжа, шэхэ хужарлуулжа байна ха юм даа. Саашадаашье Нина Тогтохоевнамнай бэшэжэл, оролдожол, хүн зоноо баясуулжал байхые оролдохо юм ааб даа. Мүнөө тайзан дээрэ Буряадай арадай дуушан, Байгал театрай гол дуушан Сэдэб Банчиковае урия. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд. Хүндэтэ манай Нина Тогтохоевна, Байгал театрай зүгһөө, манай даргын зүгһөө Нина Тогтохоевнаа 65 жэлэй ойн баяраар үнэн зүрхэнһөөнь амаршалжа байнаб. Арад зондоо хүтөөтэй, алтан дэлхэйдээ баяртай, һайн хэрэгтээ урагшатай, амгалан тэнюун ажаһуухатнай барандаа бидэ урижа байнабди. Театрай захирал Дандар Жамши Батуев, уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Жамсаран Батожабай. Жамсоев гэжэ «Хэн, хэн, хэн гэргэмди», автобиографическая песня бшуу. Николай. Народная артистка Бурятии Сүбэ Банчикова. Вас приветствует лауреат международных конкурсов восточного танца «Восточная дива» Азиза. Заочная «Дива Азиза». Встречайте. На сцене племянник поэтессы Нины Артугаевой, учащийся 11-го класса гимназии номер 14, Лев Дугаров. Он прочитает поэму собственного сочинения «Взрослый». Посвящается человеку. Прекрасная весна, пора перерождения, после холода и льда, разгорающегося пламени воплощения. Я, его ряженый вестник, горланящий бард, сочиняю новые песни на тот же замудрённый лад. Я артист, я поэт, смотрите все на меня. Сегодня воссияет молодая звезда. По достоинству оценит мой великий талант. На высокое искусство этот юноша горазд. Да что там? Я знаю, что они видят во мне нелепого петуха, искрящего смехом, добровольно идущего на гриль в огне всей этой богемы за мишурой под светом. Да что же ты, совсем ребёнок, веришь, что обязательно всё будет хорошо? Розовые очки надеты с пелёнок, но чёрные им не скрыть, и тогда я вижу зло. Ты снова хочешь поговорить со мной? Как обычно, в компании мысленных врагов, в одном лике, в отражении твоём, где все ангелы и демоны вырисованы пером, насыщенным законами жизни и смерти, энергией порядка и хаоса, значением истины и лести. Да, мой друг, мы снова говорим об одном, о том, из чего мы состоим с тобой вместе. Мы с тобой искали свой путь. Я искал правду, а ты нагло всем врал. Даже мне. Ой, да что ты, мой обворожительный плут, не ты ли врёшь каждым словом всем нам? Я уж не вру. Считай, что ты говоришь правду. Сам себе, но не мне. Мы с тобой разные. Для тебя белое чёрным окрашено. Бесполезно более рассуждать об обратном. Как же я тебя ненавижу, мой враг! Весь из себя такой правильный! Я тоже люблю тебя, друг, ещё как. И так нелепо, что нет взаимной симпатии. Так уж всегда, любовь надо искать, сама она тебя не найдёт. Но будет та, что меня с тобой сможет принять среди всех девушек, кто в мире этом живёт. Опять про любовь! Сопливый романтик! Реальность не терпит сентиментальных страдальцев! А что ты? Ты лишён надежды, лишён веры в добро. Кто ты, если не нигилистичный образ отрицания всего? Я твой злостный враг, я чудовище со дна, озеро глубокого твоих присвоенных наград, зеркало жестокости мира сего, способное показать: я создан разрушать, ты обречён всего лишь существовать. Прекрати, пожалуйста, кричать. Тебе нельзя сдаваться перед тьмой. Каким бы ни был жестокий мир, не стоит забывать, твой мир отличается. Он силу милосердия являет собой. Не смей мне говорить о милосердии! Бесишь меня, когда такой уверенный. Этим сокровищем распоряжаются только богачи. Жестокостью прослыли бедняки. И я бедняк. Я утратил сияние былое. Душа прогнила. Опять ты за живое? Ты говоришь о бедняках, но они лишены алчной жадности, которой преисполнен бесчестный олигарх. Как мне переубедить тебя в этой несуразице? Либо ты лишён души, либо ты лишён этих бумажек. Но какая разница, если ты нищий в каждом случае? Разница есть, если ты стремишься к краже. Тогда к чёрту честь, ведь жестокость мира нас измучила. Мы же не живём, мы же выживаем. В инкубаторах прогресса выращивают рабов. Паутина лжи в ней тарантул страха убивает, а в захолустьях на регресс обречены лишённые снов. Ты привык быть пацифистом, ты грезишь о мире и добре, но война всегда будет, везде. Между карманами корыстолюбивых лицемеров, у нас в прагматичных мозгах и сентиментальной душе. Да и те жирные свиньи, что говорят о правах и свободах, пытаются подавить навязывающийся смешок, глядя на тебя. Вседозволенность грязная, вот что нам дали вместо свободы. Делай, что хочешь, мне хаос близок, как никогда. Перестань. Прошу, перестань. Почему тебе так плохо? Зачем себе лишние невзгоды искать, припрятав свой путеводный фонарь глубоко в гроте? Улыбнись, тебя ведь окружает. То, что мы не ценим, можем потерять. Ведь кто-то всё же понимает, что не было смысла что-либо искать. Вокруг было достаточно, вокруг было всё, вокруг было много и было ничего. Но не ценили мы, и многие теряли то, что не в силах были вернуть, и погибали. Слова дурака, отговорки слабака, сожги дотла эти письмена. Если хочешь добиться чего-то, имеешь планы, бери всё в свои цепкие лапы. Перестань. Перестать? Я никогда не перестану. Мы с тобой обречены вечно рифмовать. Временами лучше промолчать. Не временами, а всегда. Правду давно перестали принимать. Хватит, довольно нас терзать. Не тебе решать, кто здесь хозяин. Я здесь демон, Они, бездушный зверь. А я есть свет, я Авель Гордекайн. Добро всегда побеждает зло, поверь. И я тебя сильнее. Ты, я, ты, я, ты, я. Хватит. Сколько же ещё я себя буду так изводить? Ведь я нормальный человек. Разве я псих? Я всего лишь поэт, создающий свой мир, скромно живущий среди равных мне других, таких же, как я, но таких же разных, как миллиарды звёзд на ночном небосводе. Мы ведь все сияем, но самое главное, мы вольны жить по своей индивидуальной свободе. Так почему же я один такой мученик сгорающий? А я и не один. Подобно тем же звёздам все горим, и в один момент свой свет жизни теряем мы. И верно. Я видел столько людей за ещё столь малое прожитое время. Был каждый красив и уникален среди всех, и способен был другого зажечь своим душевным рвением. Но печальнее всего на свете было наблюдать, как умирали такие люди на нашей прекрасной планете. Умирали душой, а тела оставались загрязнять. Я в детстве стать таким боялся, однако становлюсь таким уже сейчас. Взрослым обращаюсь в этом царстве пропавших грёз и высохших слёз их глаз. Вот он, я, настоящий я, лишённый всяких заумных масок, такой, какой я есть. Я своя судьба, ведь я рисую свой путь палитрой всецветных красок. О люди, о братья, о сёстры! В каждом из нас есть свой ангел или демон. Ваш выбор: быть светлым или тёмным, или быть между ними, простым человеком. Самый злостный враг для человека — он сам. И вся жизнь — это вечная война с отражением. Но невозможно жить без баланса, без должного к естеству уважения. Спасибо, друзья, за традиционную беседу, за обедом, перед сном, на прогулке и перед зеркалом, за все эти советы в гармоничную среду. Мы теперь встанем и снова продолжим действовать. Лев Дуганов. Үгэн Нина Актугаевагай, хүгжэмынь Булад Бадмаевай. «Алтаргана». Тайзан дээрэ Булад Бадмаев. Булат Бадмаев. Слова Нины Артыгаевой, музыка Веры Шобосоевой. «Улаан-Үдэмни». На сцене Вера Шобосоева. Звучит премьера песни. Вера Шобосоева. Отрывок из поэмы «Афганский дневник». Автор Нина Артугаева. Читает народная артистка Российской Федерации Людмила Дугарова. Бэшэгдээгүй бэшэгүүд. Тэрэ сагай үедэ хооһон хуудаһанууд дээрэ сагааран үзэгдэнэ. Бэшэгдээгүй бодолнууд мүнөө сагай ерэхэдэ, мүнөө сагай ерэхэдэ, хүн бүхэнэй зүрхые яншаран тамална. Мүндэлөөгүй эдирхэн залуу наһан, мүнөөшье болотор энээхэн зүрхэн соомнай жэбэршэһэн хурса зэбэдэл адли досоомнай жаргалай бүхэ үүдые нээжэ шадаагүй даа. Мүндэлөөгүй инаг дуранай түрүүшын охин, залуу наһанайшни мүндэлөөгүй дуран. Мүндэлөөгүй инаг дуранай халуун ошон, залуу наһанайшни түрүүшын эхин дуран золгожо, таанадаа һанаагаа амархал байгаа, мянган жэлнүүдтэ таанадаа жаргуулхал байгаа. Задарагдаагүй бэшэгүүд урдамнай дэлгээтэй байна. Задарагдаагүй сэсэгэй дэльбэнүүд хайратайгаар гунхана. Хүлеэгдээгүй мэдээсэлнүүд хаанаһааб даа гэтэн хүнэй шарай хүйтэрлэн нюдэ бүрхөөнэ. Адхараагүй хурын шэрүүн бороотой доһолнууд, аадарай хура бороодо нороогүй элһэд дагууги, энэ дэлхэйн эдлэгдээгүй богони наһан эртын хюруудта нэбтэ сохюулһан хагда шэнги. Элирээгүй бодолнууд хүнэй досоо хүйтэн үльһөөр хайран үлөө гээшэ гү? Элинсэг хулинсагай нэгэ залуу һалаа харгы дамжан түрэл гаралдань ерээ гээшэ. Эрьежэ нэгэтэл ерээ һаань, һайн гээшэ. Ерээдүй сагай жаргалай буян дэлгээжэ, ерэхэл байха таанадта хайрата хүбүүнтнай. Элирэн харагдахал байха түрэл түхөө шарай. Ангай түрэл нютагайнгаа амтатайхан агаарыень, хэнзэ тунгалаг үнэрыень бэедээ шэнгээн, дэлхэйн юртэмсын гүн сооһоо дамжан, гэнзэгэн холоһоо таанадта ерэхэл байха. Балшар залуу наһаншни богони байгаа. Баабай эжын эрхэхэн эрдэни ехэ хүбүүн сүл губиин шарайлһан соо дайлалдан, сэхэ зангаа, зоригтой зүрхэеэ үлөөгөөш тэндэ. Народная артистка России Людмила Дугарова. Эндэ энэ айхабтар шүлэгүүд Афган дайнай дэбтэрһээ, «Юһэн бадагуудһаа бүридхэһэн шүлэг» поэма. Энэ «Юһэн бадагуудые» уншаад, минии зүрхэмни ехэ һалганаа. Юундэб гэхэдэ, минии дүү хүбүүнэймни хүбүүн Чечняда алба хэжэ ерээд, элүүр мэндэ ерээд лэ, нотолгониинь һамбараад байгаа. Хэды саг соо һайн болохын тула бидэ оролдооб. Энээнээ уншахадаа минии зүрхэм һалганаад, хүлисыт даа, бүри иигээд уншаад. Народная артистка России Людмила Дугарова. Встречайте, на сцене звезда бурятской эстрады Чингис Ли с песней «Арюна». Добрый вечер! Как настроение? замечательной песней. И все вместе! Аюна, Аюна, громче! Аюна, все вместе! Аюна, Аюна, Аюна. Аюна, и ещё раз! Аюна, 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 Аюна. Аюна, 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 Аюна. Вера. Аплодисменты, «Чингисми» с песней «Аюна», которая стала лучшей песней года. Большое вам спасибо за то, что вы есть. Эту песню я уже пою ровно 10 лет. Да, в этом году песне «Аюна» 10 лет. Аплодисменты нам. Песня очень популярна. Она популярна в Хакасии, на моей второй, можно так сказать, родине. Большое вам спасибо, я вас очень сильно люблю. Алагуй вам передавал большой привет из Китая. Спасибо вам. Ну что, продолжаем. Аплодисменты. Поехали дальше. Что-то тихо. Эдуард Бадмажапов там написано. Үшөө дахин халуун альганаар ташалгая. Энэ үдэшые эзэнэр Нина Тогтохоевна Артугаевада бэлэглэел даа. Үнэхөөрөөшье иимэ һайхан дуунуудые бэшэжэ, ямар олон дуунуудынь нэрэ солотой, энэ залуу дуушадые нэрэтэй болгоһон, энэ тайзан дээрэ бултыень гаргажа шадаһан манай хүндэтэ Нина Тогтохоевна гээшэб даа. Тиигэжэ дуун бүхэниинь хит боложо үгы даа жэлэйнгээ, дуун бүхэниинь арад зон соо дэлгэржэ ябахадань иимэл һайхан лэ даа. Хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэлдэ, хүн бүхэнэй гэр гэрээр зэдэлжэ байхадань, дуунууднай мүнхэ ябаха жэшээтэй. Зэ, мүнөө тайзан дээрэ «Харгана минии харгана» гэһэн дууе Дэлгэр Дэмбэрэлэй. Хадын сангай хайрахада. Звучит премьера песни. Аюна Дарижаповае уринабди. Үгэнь Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Бата Бальжинимаевай. «Абын сэргэ» шэнэ дуун зэдэлхэнь. Аюна Дарижапова. Концертмейстер, Буряад Республикын габьяата артист Саян Манжигеев. хүшөөрөө үшөө хүтэлбэрилэгты. Аюна Доржапова. Саян Манжигеев. Буряад арадайшье, иимэ академическэ, классическэшье, эстрадыншье дуунуудай үгэнүүдые бэшэжэ, Нина Токтохоевна ямар олон жанрта гэхэ, ямар олон дуушадта хадагы замдань туһатай, дэмжэлгэтэй байна ха юм даа. Тиин мүнөө энэ тайзан дээрэ гараха удаадахи дуушамнай баһал уран шүлэгшэн, композитор хоёрой хамтын ажал хүдэлмэри ябуулжа эхилһэн дуушан болоно. Тиимэһээ угтагты, үгэнь Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Галсанимын Гандигай, «Хуһата шууяа». Тайзан дээрэ Галсанимын Гандик. Тайзан дээрэ Чайковскиин нэрэмжэтэ колледжын гурбадахи курсын оюутан Арюна Цыренова. Буряад арадай дуун «Ялбархан дэлисэтэй, ялагархан дэлэтэй». Хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ нютагаархид. Энэ һаяхана энэ нютаг тухайнгаа Артагай Улаан намда дүтэлжэ, гоё шүлэгүүдтэй зохёожо үгыш даа, концерт наадандам тоглолтон болохоо байна гэжэ эжын дуранай гэрэл соо байһан минии декабриин 8-да үнгэрһэн тоглолтодо дуулаһан дуугаа танда, эндэ һууһан эжынэртээ зорюулжа бэлэг болгон барихыемни зүбшөөгыт даа. тоглолтоёо харуулжа, хүн зондо ехэ баяр асарһан эдэ үдэрнүүдтэ мүнөө һаял Турци гүрэнһөө ехэ фестивальһаа бусаһан Дулма Сунраповае тайзан дээрэ уряал даа. Үгэнь Нина Артугаевагай хүгжэмынь, Аргуй Егоровай. «Хабар». Дулма Сунрапова. Слова Нины Артугаевой, музыка Булата Бадмаева. «Шамайгаа хүлеэжэ байдагби». Дорогие друзья, концертную программу продолжает заслуженная артистка Бурятии, балерина театра оперы и балета, племянница Нины Артугаевой Лия Балданова и заслуженный артист Бурятии, лауреат Государственной премии Республики Бурятия Баир Жамбалов. Современная хореография «Хочешь?», музыка Земфиры. Пожалуйста, не умирай, или мне придётся тоже. Ты, конечно, сразу в рай, а я, не думай, что тоже. Хочешь сладких апельсинов, хочешь вслух рассказов длинных, хочешь, я взорву все звёзды, что мешают спать. Пожалуйста, только живи. Ты же видишь, я живу тобой. Моей огромной любви хватит нам двоим с головою. Хочешь, в море с парусами? Хочешь, музыка новых самых? Хочешь, я убью соседей, что мешают спать? Встречайте, на сцене Ринчин Дашицыренов с песней «Намайгаа бү мартаарай». Ринчин Дашицыренов. Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Светлана Санжитовагай. «Түрэһэн үдэрэй баяр». Тайзан дээрэ Светлана Санжитова. На сцене Валико Гаспарян. Добрый вечер, мои дорогие! Веселее, веселее! Артист бүхэн, дуушан бүхэн Нина Тогтохоевнагай дуунуудые дуулаха дуратай. Харин мүнөө Нина Артугаевагай эгээл найдамтай инаг хани нүхэр Баатар Ардыновичай түрэһэн Тойрон нютаг тухай шэнэ дуун мүнөө зэдэлхэнь. Энэ дуунай мүндэлхэдэ мүнгөөр туһалһан түрэл гаралнуудта, аха дүүнэртэ Кырмыгеновтан, Ильинтэн, Бахажевтан, Садаевтан, Замбаловтан, Яндановтанда Артугаевтанай гэр бүлэ ехэ баярые хүргэнэ. Итак, встречайте на сцене автор музыки и исполнитель новой песни «Тойронмнай» Вера Шобосоева. альганхан дээрэ гүүбэлэн, алаг зүрхыемнай тэжэлэй, арюун бодолыемнай дээжэюу, аглагхан манай торомнай. Тошоороо элбэгтэй тоёомнай, эрьеэрээ халиһан Эрхүүмнай, торгон ногоотой хоромнай, эжы абымнай нютаг торомнай. Торгон ногоотой хоромнай, эжы абымнай нютаг торомнай. Мүнөө хэлэжэ байһан байна һэм даа манай ведущая Гүнзэма Тудупова. Иигээд энэ шэд шэнэхэн дуун, торо тухай дуун зэдэлбэ ха юм даа. Тиимэһээ лэ Торо нютагай бэри Нина Тогтохоевна Артугаева тайзан дээрэ уриха, нэгэ халуун альгаа ташая даа. Хүндэтэ Нина Тогтохоевна, «Зүүн зүгэй һэбшээн» гэһэн продюсерскэ түб танда баярай бэшэг барюулжа байнабди. Хүндэтэ Нина Тогтохоевна, түрэл һайхан Буряадта таатай гоёор шүлэг зохёожо, соёл уралаа сахижа, саашань дэлгэрүүлэн хүгжөөхэ үнэтэй сэнтэй ажалаартнай үнэн зүрхэнһөө танда ургашанабди. Уран бэлигтнай үшөөл хүгжэг лэ, урагшатайгаар хэрэгтнай ябаг лэ, элбэг баян, элүүр мэндэ, энхэ амгалан ажаһуухатнай болтогой гэжэ танай залуу нүхэд Цырен Дашиевич Шойжонимаев, Вера Шобосоева, Светлана Санжиева гурбан бидэ үнэн зүрхэнһөө танаа энэ һайхан тоглолтоортнай амаршалжа байнабди. Саашадаа үшөө гоё, уран гоё шүлэгүүдээ, гоё үнзэгэ удхатай гоё шүлэгүүдээ манайда бэлэглэжэ, уянгата гоё дуунуудаа бидэшни буряад арад зондоо бэлэг болгон барижал байхабди. Һайн даа, дахинаа халуунаар альгаа ташая даа, Нина Тогтохоевна Артугаева-Мерхобоева. Һайн даа. Хүндэтэ харагшад, энэ тоглолтодо ехэ туһа хүргэһэн зондоо баһал баяраа мэдүүлхэ дуран хүрэнэ. Спонсоры проекта, под ваши аплодисменты. Давайте поблагодарим всех тех, кто сегодня помог, поддержал Нину Артугаеву. Нина Тогтохоевна, хүндэтэ манай Нина хээтэй. Алтанай хормойдо сэсэгүүд наран үүдэ задарна. Залуу наһаяа һанахадатнай, шэнэ дэнхэй дахин бадарна. Харьяалжа байһан бүхэмнай гоёхон гээшэнь гайхалтай, нютагаа магтаһан шүлэгүүдтнай сэдьхэл уяруулха хүсэтэй. Нютагай агаар амтатай, нэгэл ондоогоор анхилдаг нангин шүлэг дуунуудтнай зүрхэ бодолыемнай хүдэлгэдэг. Һайн даа. 15 оной наһаяа дашарамдуулан, та бүгэдэндэ энэ баблаа сэсэг ба конверт. Открытка. Добрый вечер, дорогие земляки! Горячий привет с гостеприимной, благодатной земли Саянтуйской. Хүндэтэ Нина Тогтохоевна, таниие энэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэшөөр 50, 65 онойтнай баяраар амаршалнаб. Дээдэ Саянтын интернат һургуулиин багшанар, һурагшад, Тиигээд танда бүхы дэлхэйн баяр баясхалан хүргөөд, ута наһа, удаан жаргал, элүүр энхые хүсэхэ зуураа, хододоол иимэ баян дэлгэр сэдьхэлтэй, айл аймагтаа туһатай, Буряад орондоо мэдээжэ, бурхантай буянтай, бэлигтэй хэшэгтэй, баяртай жаргалтай, үшөө олон жэлдэл алтан дэлхэй дээрэ ябахыетнай болтогой.